Ecche sonibar, November mas 28 tarik, 2020 salot Arunachalor moddhe Dayan Chaglat sorboprothom sthapito Sroddheyo Nandopal Bhanter Sadhanarama Bono Biharot ayojito Kothin Sibor Dan onusthanot hiju dhormo hoda hobar agendi bego age sei Tothagoto Orohot Sommok Sombuddhore noto sire bondona gorongor. Se porendi tar sei su-akkhato nirbanik dhormore madat ragenei bondona gorongor. Se porendi ecche iyot uposthit bhikkhu songhor prodhan Sroddheyo Joy Tilok Mohathera Bhantere soho mottun dangor bhantegunore bekkunore bondona janei, mor somajje soho sromon ebong iyot nirban pipasu, nirbanot jebatte chesta guriye ebong nirbanor suk togiye upasok upasika dayok dayikagunore mor baledi hojpana janenei tomare ecche 16tomo Kothin Sibor Dan onusthanot dhormo hoda sunibatte siji benje janenei bekkunore patturu turu gorongor. Ecche mul onusthan olode Kothin Sibor Dan onusthan. Te mor toma idu dhormo hoda bilei dibatte mor monanot gore tullong Kothin Sibor Danor bisoy hoi dim bilinei. Ei Kothin Sibor Dan ortho hi, ta background story hi, hingiri gora oi, ebong hokkone hokkone guri pare, ei muluk muluk bisoyani toma idu mui tuli dhuribar chesta gorim. Te se mul mul hodani hobar agendi bekkunore hojoli gurim. Jiddur pare monanore lokki gurinei, santo gurinei dhormo srobon guribatte. Jehetu Buddho somoyot o senekke besi ongso tar sijjo mondoli soho dayok dayika edik guri dhormo onusthanot dhormo hoda suninei lobh desh mohore hoi gurinei sorbo dugottun mukto oyon. Te senotte Dhamma sabanang, ei Dhamma sabanang jinissan, orthat dhormo hoda sunonagan khub proyojon dukko muktitte. Te sene hojoli gurim bekkune jiddur pare monojog sohokare suni thebatte ebong suni sanai jini tomar gom lage sini accept guriba, ar jini acceptable noi, toma monane accept no guribo, sini accept no goccho. Hitte bolo juri accept golle sen lab no obo. Te jai hok, Kathina olode Pali bhasha, ei Kothin Sibor je hoi, sei Pali shobdo olode Kathina hoi. Kathinar meaning an olode jiyen text-ot ullekh age. Kathina ortho bile firmness, unshakable, ar hi stable, aro hi siyot agede durability. Ei kothin shobdobo aro ekkan age, siyen olode hi ekko frame, jenekke tumi ghor banade dorojar ekko frame soro, se porendi dorojan fit goro, thik senekke ekko frame, se frame-ore ye Kathina hoi. Te ekko sini hitte e firmness, unshakable hitte hoye, siyen tomare bujei dong sale. Kothin Sibor golle je punyo phol age, se punyo pholan olode unshakable. Jenekke ei pillar-un boireyo lare no pare, thililiyo lare no pare. Sibe olode hi? Sthir, no lore, lare no pare, siyen hoide unshakable. Aro hi? Firmness. Doromoro hine tare boireyo pele no pare, ba manje tanileyo gocche pele no paron. Siyen hoide firmness. Aro hi? Stable, stable je siyen, orthat te doromoro, tar doromoro foundation age, doro oye. Te sene Aro ekkan olode hi durability hoyonge je, durability olode iyen kothin sibor golle male je je pholani age, se pholani bile ekkan tar nirdisto ekkan somoy age, bhikkhuno belai. Bhikkhune je ponchophol lab goron, kothin sibor dan golle dayokkune, se ponchopholo ekkan nirdisto somoy age, 5 mas porjonto kothinor ponchophol bhog guri pare. Ei se ponchophol jodi kothin sibor jini nahi binoy bidhi bidhan age, se onusare golle male se 5 majo jaganot 1 maje sej odo noi. Siyen se khetre bujai de durability, ekkan hamakkai 5 mas porjonto tigi thai se pholan. E se khetre olode durability. Te jai hok, ikkun olode, siyen olode kothin sobdobor meaning an. Te ikkun olode background story. Background story of Kathina Chibara robe offering ceremony. Background story judi hodo sele, how this Kathina ceremony came into existence in this Buddha's sasana. Iben judi ami sedi oi, sale ami degi de hi jokke Paba jagattun 30 jon bhikkhuye, dutangodhari bhikkhu, tara Sravasti nogorot Onath Pindige baniye Jetobon Rajkumaro dan gocche hiyongot Buddhoi thedo. Sidu se 30 jon dutangodhari bhikkhuye Buddho loge borsabas duribatte robona don. Robona dinedi jade jade tara se Sravasti nogorottun 60 kilometer durot sidu lungondoyo tara borsabas somoy ejeyegoi. Borsabajo somoy ejana karone tara Buddho loge borsabas duribar hoda, hintu Buddho loge borsabas duri no pelak. Jokke tara borsabajo somoy ejeye, sei borsabajo somoy ejana loge loge tara Saket nogoro sidu borsabas duri pelak. Sei 30 jon dutangodhari bhikkhu. Tara olakke hi ek bela bhat hedak, pindu soron guri hedak, jarot hedak, trisibor uridak. Enekke dhoronor 30 jon dutangodhari bhikkhu. Jokke kothin siboror, sorry, jokke borsabajo somoyan ejeye tara Buddhore sei no piye gurinei, ta loge borsabas guri no piye gurinei, sei Saket nogoro idu borsabas duri pelak. Sei Saket nogoran ikkuno bortomane India moddhe Uttar Pradeshot, UP du, jen nahi Ayodhya nange ikkuno, tumi hoito sunyo obo, hobor po obo. Ikkuno bortomane se Ayodhya gan Hindu une honde Ram Janmabhoomi hon. Se Ram Janmabhoomi Ayodhya jagagan olode amar Buddho somoykalin sen Saket nogor elo. Ei se Saket nogoro idu se 30 jon dutangodhari bhikkhuye Buddhore sa jade jade borsabajo somoy ejana karone borsabas duri peyon. Tara judi mon gottak se Saket nogorottun Sravasti nogor ekku dine adine lungi lakkundoi. Orthat 60 hotte 70 kilometer matro durot elode. Tara judi mon gurinei judi jei pattak, mon gorana mane hi, judi jei pattak tara ekku dine yo adine lungi lakkundoi. Kintu tara jei no paron. Hitte jei no paron? Karonan olode amar bhikkhunor niyom agede, je jaganot je jot thebo, siyot judi borsabajo somoy ejede oi, se jaganot borsabas 3 majotte odistan gurinei hada pore. Te sene tara hi olo, borsabajo somoy ejana karone borsabaccho se Saket nogoro sidu duri pelak. Onyo hono ekkan osubide noi, 3 mas porjonto gome dale hana haddo hei peyon, gome dale ade hodayo borsabo hadeyon. Kintu tara monanot ekkan iye olode hi, ami do Buddhor loge borsabas duribatte nigille, kintu ami jade jade no luilonggoi, otoso iyottun Buddho ala je bot duro noi, ekku dine adile, adine geleyo luibonggoi. Kintu je se no peloi Buddhore. Senekke ekkan monot pudu poda ba ki abilej, ekkan monot abilej thenei de tara borsabo hadelak 3 mas porjonto. Te jokke tara borsaba sej olo, sej onei oi aro te probarona guri garai. Ta porendi aro Buddhore sa jebatte robona dilak. Te jokke lungi lakkoi Buddho idu pada pada oye tara siborani. Sekke do tara tri sibor bana ontorbachan siboran aro barat jiyen dega jai, ei siyen sangatikar, baki doba jikka. Edokke dhoronor tiren sibor uri dak, se bara onyo hono sibor no thedo sekke somoy. Hub hosto sibor pade. Enekke guri tri sibor ekkan doi gadile male, bijile male, siyen ar pini no pare, jabotri no sugoi. Enekke hosto guri hade dak. Te jar phole tara 3 mas borsa bas hadenei, se ageyo hododin roijon obo, siyen thik nei, se siborani loi. Jokke Buddho idu lungondoi, sekke hintu tara siborani pada pada oye. Jorot biji biji jeyon, aro bol pocche guri lungondoi Buddho idu. Te jokke Buddho idu lungilakkoi Srabosti nogoro idu, sekke te Buddhore salam bondona guri arai ek hittendi ekkena durot guri bujilakkoi. Te Buddhoi tarare pijor gore, "He bhikkhugon, tumi gome dale borsabo hadiyo ne?" "Oi bhante, ami gome dale borsabo hadiye." "Te toma hana dana osubide hono elo ni borsa somoyot?" "Na de bhante, hana haddoyo osubide no elo, gome dale borsabo hadiye." "Te tumi gome hoda bata dora docche guri hadiyo, nahi bejara beji guri tare te no madai, tare te no madai, edokke guri bana ek loge ela hintu mada bulo nei bejara beji guri hadiyo?" "Na bhante, ami senekke guriyo no hade. Gome dale hadiye, ade hodai dora docche, hana haddor obab no elo, bekkune gome dale hadiye, probana guri garai ekko hoidu elong, kintu amar mono moddhe gome hadiye de sotto, kintu amar mono moddhe ekkan aoj elode hi, ami to loge borsa bas tulibatte robona de, kintu ette ette no lungi, te senotte siyen ekkan amar monanot abile juri jeyegoi. To loge borsa bas hade no pelong, sidu hade peye. Te se abilechan doi borsa bas hadeye, onyo hono osubide no elo." Se hodagan holak se 30 jon bhikkhu moddhettun. Tar porendi te Buddho tarare holode dhormo desona dinedi holode, "He bhikkhugon, tomare aaj hoite mui kothin sibor mili pariba. I allow you monks to spread the Kathina robe," singiri holo. Se hoite te ei Gautam Buddho sasonot ei kothin siboror itihas dega jai, hokkettun duri suru oye. Te ekkuno sot Buddho hoyede, "Mui tomare allow gorong, tumi aaj hoite kothin sibor mili pariba, spread guri pariba." Spread ortat ami jen buji, ekko padi milile male, tole milile male, sen spreading hoi Ingrejindi. Sen judi budi di oi, sen hi rolling hoi, baki dismantle hoi, hok gorana, bodana. Te iyot spreading ortho olode, iyen olode bana je padi ekko bijele spreading se hodan no bujoi. Iyot bujotte kothina je milile male, milile matte kothin sibor hono jone dan gulle, se kothin siboror je ponchophol lab oi bhikkhugunor, se ponchopholo moddhettun ditiyo nombor pholan olode amar asamadhanachara. Asamadhanachara mane amar bhikkhugunor ekkan niyom agede, ami hiyongor compound-o baire jade siyet tri sibor uri arai gome dale bhodro nombro gurinei porimondol gurinei ja pore. Siyen olode Buddho bhikkhugunor niyom. Te ei kothin siboror ditiyo pholane amare hi gore? Se niyomanottun hiju ekkena exemption gore, ortat temporary se rule-ore 5 majotte no manileyo amar hono apotti noi, ei dhoronor exemption ekkan. Ei se hoyekkani mane pachan je rules age, sini bekkani hoi no dim, bangi dile lamba suguro obo, jehetu benne dijon bodoi hobong ami. Ta jiddur pare mui muluk muluk hodani hoi dim. Ta sene gome dale suni tha poribo hali, nole no bujiba. Te hongotte hi, ponchopholo moddhe ditiyo pholan siyen asamadhanachara, ei siyen olode hi, ami tri sibor nei gurineyo, jokke ami kothin siboro ponchophol lab guribong, tri sibor nei gurineyo baire hure, hiyongor baire hure jei pari. Sekke amar hono apotti noi. 5 mas porjonto thei pari ami, sedokke guri jei pari. Te ekkuno iyen hi bujatte, kothin siboro phol pele male bhikkhugune je tara sekke tri sibor urine elak. Tara ekkan dole male se no sugoi porjonto uri no paron. Te ek hittendi jebar ole male sekke hosto odo tara. Hije uro bade ole uri ara jeba. Te ei kothin siboror ponchopholottun ditiyo pholane amare hoi diye, ami jokke kothin sibor lab guribong, amar se tri siborottun je hono ekkan nei gurinei ami bare uri jei pari. Ei siyen hoide spreading, ortat tumi je kothin sibor dan goccho, dan gorana mane jekkani goda whole process-ore spreading hoi. Ei se dan gorana poredi ami je pholan lab gocchi, ei siyeno mane spreading oi. Te siye Buddho tarare allow gocche de, "Oh monks, I allow you to spread Kathina robe." Sittun duri te mane ei utpotti dega jai. Ei siyen olode spreading bujai. Te ekkunu ei kothin sibor honna honna guri pare? Tumi je dayok dayika une bhikkhu songho phang gurinei kothin sibor goror, bana hi tumi guri paro na aro onyo jone guri paro? Siyen ekkena hoi dong sale. Siyen olode ami atto prokar manje kothin sibor guri pari. Atto prokar manuj olakke sigun honna, dayok dayikagun tumi do guri paro, ye paro. Se bade aro honna guri pare, bhikkhuyeyo guri paron, bhikkhuniyeyo guri paron. Aro honna guri pare, sromone guri pare, mile sromoneyo guri pare. Sigun samaneri hoi Pali bhasan. Aro hi sikka mana ekku, ek prokar sigun olakke mile Buddho somoykalin bhikkhuni obar agendi 3 bojor porjonto tara dhormo sikka guri pan. Hingiri hebak thebak tara niyom hanun ini tara training guri pan 3 bojor porjonto. Se dhoronor mileunore sikka mana hoi Pali bhasandi. Ei se sikka mana se dhoronor mileuniyo guri paron. Aro ekku olode hi, sorgot je debogon than, ei se debotayo ei kothin sibor guri pare. Te ekhon hoi prokar manuj olak? Bhikkhu, bhikkhuni, dui, dayok, dayika, ser, sromon, sromoneri, soi, sikka mana ebong debota. Atto prokar manje kothin sibor guri paron. Te ekhon kothin sibor hodatte hoda tumi do dan golla bhikkhu ba dan guriba belle bhikkhu songho idu. Tomatte do osubide nei, tumi do bhikkhu songhore goror. Ekko bhikkhuye baki ekko bhikkhuniye golle te hare guribo bile ekkunu? Ekko bhikkhuye golle, baki ekko bhikkhuniye golle, ekko sromone golle, samaneriye golle, je kuno jone gotto sat kothin sibor dan golle sob somoy songho uddisse gora pore. Siyen olode puggolik dan noi, sob somoy songhore dan goran. Ei kothin sibor danan olode, iyen olode sob somoy songho dan iyen. Iyen puggolik dan noi. Te ekko bhikkhuye golleyo sekke bhikkhubo je songho phang guri arai, te sekke songho uddisse dan guri pebo. Ei siyen olode atto prokar manje kothin sibor dan guri paron. Ekhon hokke hokke guri pare aro se hodan ekka hoi dong. Ami bhikkhune borsa baj duri, jekke sekke no duri, siyen ekkan niyom age, ekkan somoy age. Borsa ritu lokke, ortat rainy season lokke, 12 maje ek bojor, tin rituye ek bojor, ekko ritut 4 maj. Te 4 majottun borsa ritur prothom dinot, prothom major prothom dinot jara jara borsa odhisthan guriba je bhikkhune, tara 3 maje borsa baj sej obo, aro 1 maj bagi thebo borsa ritu. Ikkunu hi oye amar borsa ritu sej oi jiye, sorry, borsa baj sej oi jiye, ikkunu amar last majcho bagi agede borsa ritur. Ei majcho ecche ole 28 tarik, bodoi helle porsu ole sej obo. Ejette purnimabot sej oi jebogoi ei borsa ritubo. Ei aro hodatte hoda aro 2-3 din porjonto somoy agede. Ei tinno dino bidire je hono jagat jara jara kothin sibor no goron, jara hiyongo moddhe, se jagani guri paribak. Ekhon kintu guri paribakke yo bhante boi tara hiyongo borsa dora puribo. Ekko bhante borsa dorok, baki 100 bhante borsa dottok, osubide noi. Ekko bhante doliyo je borsa baj kothin sibor guri paribo. Kintu se bhante bo borsa bo hintu unbroken. The vassa must be unbroken. Borsa bo ekdom sibe bongo ole no obo. Sini bekkani hoi no dim detail, hene guri bongo oi no oi, sini hoi no dim, lamba obo. Hintu ta borsa bo olode unbroken o puribo. Unbroken oi tar porendi probarona gora puribo. Te judi gai gai borsa baj dore de oi, onyo onyo bhikkhu songho loge jene je, sidu jene je, giyen goro jene je, ekkan anustanik bhabe siyen ekkan niyom age bhikkhugunor, singiri probarona gora puribo. Siyen gorana porendi jodi dayokkune mone goron de oi, ama bhante bo do ama hiyongo borsa baj docche, ami bekkune milinei ebojor kothin sibor dan guribonge. Ba bekkune milinei no golleyo, mui gai ole gurim de, senke oleyo guri paribo sekke. Bhante bo hintu ta borsa bo unbroken o puribo, probarona gora puribo. Te ekhon siyen olode hi hokke guri pare siyen. Arokkan mul hoda arokkan hoi dong. Ekhon kothin sibor dan guribatte ole amattun iyen ekkan hiyal raga puribo. Bhante une jehetu tomare ingide angide yo hissu hoi no pan para, edokke ekkan monot hiyal raga puribo. Bile, he dayokgon, tumi hi olor olor kothin sibor guriba ne no guriba de? Ei bojor de hi ekka olor olor ham hum ba hissu guriba ne no guriba, senekke hoi no pai pa. Dayokkunettun siyen age bage ready guri arai bhikkhu songho phang gora puribo. Jehetu bhante bo judi kothin sibor dan gore, mui mui hoidong na atto jot, atto prokar manuj agon. Judi bhante ye judi kothin sibor dan gore, te sekke phang guri paribo onyo bhantere. Kintu te judi phang dan no gore te oi, kothin sibor dan no gore te oi, dayokkune judi tare dan gotton de oi, dayokkunottun bhikkhu songho phang gora poribo. Sekke bhante bo jehetu hoi no pai para, onyo onyo bhante ere phang gorore, kothin sibor gorore, ei dhoronor hoda hoi no pai para, siyen tomattun ekkan hiyel ragene buddhi guri ham gora poribo. Judi hingiri kothin sibor dan gore hobor no pele, bhante bottun ba bhante gunottun poramorso loi ole sekkete hoi di paribakke. Othoba tara nije nije hobar siyen bada age. Tumi kothin sibor gorore, guriba no guriba ei dhoronor. Sekke siyen bujine buji tomattun ham gora poribo, jehetu judi hobor no pele bhante bottun poramorso lole te sekke bujei dibo, hingiri kothin sibor gore. Sekke hintu te hoi paribo. Othoba tumi judi bhante songho judi kothin sibor guribatte phang guri no jano de oi ba tomatte hosto ole sekke hi gora poribo? Bhante bore yo hoi paribo, "Bhante, ama dayok dayika pokke one ami kothin sibor dan guribong ama hiyongot. Te tui bile hosto gurinei ami tore prarthona guri ama pokke one ekka bhikkhu songho amare phang guri de." Sekke hole male bhante bo phang guri di paribo, hintu no hole male sekke teyo ekka siyen tatte ekka osubide oi, te judi nije nije hoi paide oi. Senotte je kothin sibor dan guribo, teye songhore phang gora puribo. Te bhikkhubo judi te kothin sibor dan gore de oi, te sekke paribo, te dan gore, te bhikkhuboi gore. Bhikkhubo no hole mane sekke onyo jonore hole mane se indirectly mane hin gore para oi de, tumi kothin sibor guriba ne no guriba, gorore more kothin sibor do ei dhoronor. Te siyen olode no pare, siyen ekkan. Te arokkan olode hi, borsa ritu sejona porendi je ek mas thai, last, sorry, borsabas sejona porendi je ek mas thai, borsa ritur bego last majcho, ei se majchot 30 dino moddhe je hono tarigot ekko mane kothin sibor dan guri pare. Te ikkunu do ama idu ekkan pore ekkan por, ekkan pore ekkan por kothin sibor guribe, hitte ama idu bhikkhu songho obab. Jindi je bekkune ek somare ja pore. Dayokkune yo siyen ekkan kamona goron, bekkune ek loge sebar san, ektal guri bhikkhu songho ole male tarattuno gom lage. Kintu emon noi je mane ekku diniyo paribo. Judi ami judi ecche hajar hajar bhikkhu songho thedak, je je hiyongot age siyot o bile 500 bhikkhu oyon, undiyo bile 500 agon, indiyo 500 agon, honotte tun nejano pore. Siyot guri pelakkun, ekku tarige, ecche tarige, dhoro ecche 28 tarigot tumi idu goro. Sidiyo tara guri pelakkun. Kintu siyen noi hine, ekke, enke guri hoito Bangladeshot do maj tige sole, aro bure noi eje. Edokkani hiyong age. Sini ekkan date por ekkan date singiri kothin sibor goron. Ta senotte iyen mane noi je mane goda mane ek maj siye gora pore. Ekku diniyo sire pare judi bhikkhu songho available thele bek hiyongani ekku tarige. Hintu idu ekkan dol tradition olode hi ami bek jagani guri guri kothin siborani phangani bangi di. Te dayokkuniyo nuo nuo bhante degon, nuo nuo dhormo hoda sinon, tarattun hoito ekkan satisfaction eje. Siyen ekkan dol. Hintu iyen mui iyen bujebar sangotte je iyen hono mane ekdom niyom noi ba compulsory noi je edokke guriye gora pore ekkano por ekkan, sekkeyo noi. Kintu aro ekkan olode hi Buddho somoykalin edokke guri jum guri gara sudo biji huji hajai, ei dhoronor tuloni tuli ela sudo banei banai, habor buni banai, sile salai rong guri era dan goron. Ei eno bile Buddho somoykalin hoite suli elo, siyen hintu ullek nei. Ekmatro ullek age hi guri gocchon sekke Buddho amolot sekke kothin sibor, je hono ekkan sibor, enekke readymade sibor no thedo, tara bana nije nije haborani, hoito nije buni dak, hoito bunye banye habor nije bajarottun ba honottun hini anai jugal guri arai bhikkhu songhore dan goron jodi. Ta siyot, ta senotte bhante une hi guri pan, bacche the pan ek maj porjonto. Bile ecche ekko dayoge bile habor hotta ek hotta dan dillogi. Aro bile aro hoyek dine pore judi aro ekko degi singiri guri pach hotta habor lagibo, hamakkai pach hotta lagibo. Pach hottattun hom ole siyen sibor no obo. Ekkan sibor odo jene je pach hotta hamakkai lage. Tumi sei pariba siborani hamakkai pach hotta age. Se pach hotta siborore aro di hotta, di hotta gocchon. Sot moddhe guri ek sile nido. Te enekke guri hintu hamakkai pach hotta lagibo. Pach hottattun sigon ole siyen sibor no obo, siyen kothin sibor no obo. Te sittun pach hottattun aro bejo oi pare, sat hotta oi pare, no hotta oi pare, 11 hotta oi pare, 13 hotta oi pare, 15 hotta oi pare. Always odd number o puribo hintu. Even number ole no obo, siboro hottani. Dhoro so hotta ole no obo, atto hotta ole no obo, 10 hotta ole no obo. Sibor silede always odd number o pore haboro hottani. Notoba pach hotta, notoba sat hotta, notoba no hotta, 11 hotta, enekke guri, odd number. Enekke guri. Sekke senotte Buddho somoykalin hi hottak? Haboro hottani bacche thebe tak. Ecche hodatte hoda ekjone ekkan ek hotta habor dilogi. Ek hotta habole do ekkan sibor sile no obo, aro bacche thebak. Aro hono jone don di judi jabotturi song pach hotta noi, tara sekke en anustanik bhabe kothinan, kothin sibor ijebe porinoto guri no paron. Sini jana bana hi goron, kothina cloth ijebe dan goron de, sekke robe noi, sekke hoide kothina dussang hoide, kothina chibara noi. Sekke kothina dussang, sini hoide haboro hotta, sen sibor noi. E singiri bacche thebak. Te seno harore hoi no paribak, bile he dayok dayika agon, tin hotta oye, aro bana di hotta bagi agede, honna dibo oi nahi, no purotte de, ei dhoronor sekke yo hoi no paribak bhante gune. Sen spontaneously eja puribo, pure o puribo, pure mane without any intimation, without any hints, without any indirect talk or roundabout talk. Indi agede guriye firiye hoda hoi hai magana, se dhoronor habor magana no obo. Mane pure o puribo, sen spontaneously eja puribo. E senotte sekke bacche theban. Jokke pach hotta obo, sekke tar dayokke ho, bhikkhu songho ho, sile sile siyen te rong guri garai sekke te ei anustanik bhabe ekkan dan goron ba porinoto goron kothin sibor ijebe. Te ekhon iyen olode hi, kothin siboror mane honna dan guri pare, hingiri eja puribo se. Ei kothin sibor dan olode hi aro background story-t aro ekka add guri dibar bagi roye. Bana ei Gautam Buddho amolot no goron kothin sibor dan, otite je Padumuttor Buddho elo, Padumuttor Buddho amolot do kothin sibor dan gocchon. Sekke ta sijjo bo ekko Sujata Thera ekko nange ta sijjo elo, teyo peye, se kothin sibor dan peye. Se tottoni judi tumi puribar sele, tumi puri pariba. Mahaboggo Pali siyot age, ebong aro ekko boi agede Thailand-ottun Ajahn Chah Bhanter, tarar mane tara group-o bhante Forest Dweller teyo, jarot hiye bhabonagari, sibe nang olode Agga Chitta Bhante, te ekko boi likki Kathina Then and Now, tumi net-ot search gorileo peba, Kathina Then and Now. Sot page number, 36 number page number bo sot sele peba, kothinor byakkagan hingiri age. Te sot o ullekh age je Padumuttor Buddho amolot o kothin sibor dan gocchon, sekke Padumuttor Buddho nije ta sijjogunore bol di, kothinan sile de. Unglibo hoi donge ekko frame lage, kathina mane ekko frame-ore bujai. Ar unshakable, aro hi stable, aro firmness hoi donge. Ei se frame-ore bujai di olode se frame-o use gurinei tara kothinan silen de ai. Se haboro hottanire silen de ai, tana tanye guri garai se frame-o tana tanye guribak bekkune ade ade dora docche gurinei, bol ready gurinei sibor ekkan banan. Ei se frame-ore kothina bujai. Ta sekke Buddho, Padumutto Buddho amolot do Buddho yo bol di, ortat bol di mane hi, ekjone do sile no pare, sen dora docche tana tanye gora pore. Ei se frame-ot fit guri arai silen di ai, tana tani guri arai se habor hottani silen de. Sen te rong guri arai ta porendi kothine porinoto goron. Kothine porinoto gotte sen hoi no dim, sen amar bhikkhugunor ekkan bidhi bidhan age, giyen gor lage sini gotte. Ei se haman goron, sekke de kothina oi di. Ei senekke guri Padumutto Buddho amolot do gocchon mane. Bana ei Gautam Buddho amolot bile noi. Te ekhon ikkunu manuchun honna honna guri pare hoi dong, hokkone guri pare hoi dilung, background story hoi dilung, aro ikkunu hoi dim be bana pholan. Pholan ekka briefly hoi dong, lamba sugro hoi no, jehetu ami dijone hobong. Te kothina phol olode judi hodo sele, jokke Buddho somoykalin Nagid Sthabir bhantettun jokke bhikkhugune kothin siboro punyo phol byakka guribatte prarthona gurilak, Nagid Sthabire hotte, "Kathina dana dattuana sanghe guna varuttame, eto tingse mahakappe nabijanami duggati." Te hotte kothin sibor danor punyo phole, songho idu kothin sibor danor punyo phole nabijanami duggati. Durgoti hi jinis mui honodin no degongotte. Kothin sibor danor punyo phole. Durgoti hi? Peret, osur, norok, tijjok, edokke sari upai phole bo sekke dur. Aro manuccho jormot eleyo ecche nene, helle nene, ubon nei, iyen nei, obab obijog, iniyo je durgoti dokke. Hintu te se jinissani bile bhog guri no pai. Kothin sibor danor punyo phole. Songho idu je kothin sibor dan gocche otide te, Nagid Sthabir bhante otide bujje de, otit kale. Se kothin sibor danor punyo phole te honodin bile durgoti no pai. Durgoti hoidin song no pai, seno din noi. Mahakappe hotte, mahakappe olode sadharon kolpo do agon. Sadharon kolpottun aro dangor olode mohakolpo hoi. Ei mohakolpo, sigun do lokkho lokkho bojor te mohakolpo. Te senikke mohakolpo yo hoi kolpo porjonto? Tingse hotte, tingse mane 30 kolpo. 30 kolpo porjonto kothin sibor dan gurine songho idu Nagid Sthabir bhanteye durgoti hi jinis, obab obijog hi jinis te no dege hotte. sini bhog guri no pai hotte. 30 kolpo porjonto. Te ekhon tumi so, ei kothin sibor dan golle hotto maje punyo phol. Aro onyanyo boiyot ullekh age, ei kothin sibor danor punyo phole tarar bile bhog sompotti briddhi obo, bade paniye hei paribak, habor sugor obab obijog no obo, soy sompotti juri paribak, sini jini juribak se soy sompottiniyo sini aguneyo puri pele di no paribo, jorodo paniye baje di no paribo, obaddo putro jigun heroin, gaja, abing, ei se neja hiye no guri chole guribak, no je chole jebak, e dhoronor obaddo putro, siguneyo hoti guri di no paribak. Aro ekko hotte hi odharmik raja, Buddho somoykalin raja elak do, sekke do raja amol thedo. Raja une tara iccha golle tara proja unot judi bej dhon sompotti thele, hoi jo oda dhon sompottini ani dogoi. Hari anobo hole ani diban do, di pan. Ei je odharmik raja une senekke gotta gai, raja hala somoyot. Kintu ei senekke odharmik raja yo bile ei kothin siboro punyo phol hari ni no pare. Odharmik raja yo sai guri di no pare, obaddo putro yo mane hoti guri di no pare, agune puri pele di no pare, paniye baje di no pare, ar ki sure yo hedi no paron doi, dagede yo hedi no paron doi, ei kothin siboro punyo phol. Te tara jindi planning guribak, jiyen planning guribak, siyen success oi bili. Aro onyo hono hitte jade tara bada bipotti apotti no eje enekke guri. Mane tara jindi jan suge phiri paron, success on, enekke guriyo ullekh age. Te ekhon so kothin siboro punyo phol eto je mohan. Te ekkuno mui tomattun pijor guribar sang, tumi je kothin sibor dan goro bekkune peba ne no peba? Kothin sibor dan bekkune no peba. Ekkore uju hoda je bekkune no peba. Hitte bile no peba? Buddho hoyede, "Cetanahaṃ bhikkhave kammaṃ vadāmi." Chetonabo tha puribo de. Tumi ei je 10-15 din hoite je monso sajor onyanyo ham goror, kayik bhabe ham goror, chanda duo hoito, hingiri goror hoito, ekjon donor oye nahi na tumi bekkune miline goro hobor no pem. Kintu jingiri gotta sat, je jen ham gocche hame, hiyendi ham golleyo, jacche phul ole sajiyo, ja kichu ham goccho kayik bhabe, basonik bhabe manjore gom gom upodes duo, ba manosik bhabe prepare oyo, amar umuk tarige kothin sibor dan obo. Se kothin sibor danot enekke enekke dan guribo, pani bodol dimboi, ba Tripitok dan guribo, sibor dan guribo, habor dan guribo, mombatti, agarbatti, ei se dan gurimboi. Ja kichu gurimboi, ini bekkani kothin siboro phol pebatte gorongotte. Senekke guri chetonabot tha puribo. Sekke te bekkune pebade. Ekhon hoi jo tumi bekkune senekke babine ham goccho ne no goro? Ei sen, ebo do kothin sibor dan utsorgo noi, belle none obode tomar kothin sibor dan. Ei jiye dan obar agendi ekka ekka bangi dingotte ai. Hingiri gora pore, nole no pebade pholan. Nole dukkan pani jebode, ei jiye bangi dingotte. Ei ye monot raga puribo, jokke jokke dan guriba, kothin sibor dan gotte, sekke hoboribo, kothin siboro punyo phol pebatte ei pani bodollo dan dongotte. Ei blade-tan dan dongotte, kothin siboro punyo phol pebatte. Bhante unor se nok habode lage blade. Ba succhu duyo lage sibor habor silede. Ei nije dan gorongotte je kothin siboro phol pebatte. Songho idu hoboribo hali garo. Ei succhu do blade dan gorongotte kothin siboro phol pebatte songho idu dan gorongotte. Ingiri hoboribo. Ei sen hiyel rageba. Sen prokasso guriyo hoi pariba, mone mone yo chetonabo loi mure mure hoi pariba. Te siyen ekkan. Ar olode hi? Hingiri golle oi, hingiri golle no oi, siyen ekka aro ekka hoi do. Amar bottoman tradition agede hi, jum guri garai, sudo biji huji haja ba settun tudo, tuloni tuli dalai sudo banei banei edokke guri guri, ta pore buni, siyen te ajol bile kothin sibor dan, ini golle bile no oi, na emon hoda no oi. Buddho somoykale hingiri gocche mui le do hoi do. Sekke bana habor hotta dan goronde. Sini 37 song habor hottani 5 hotta no puroi, 37 song bacche thebang. Jokke 5 hotta habor purebo, sekke bhante une tara bekkune miline dora dicche guri thana ani guri sile salai, sen kothine porinoto goron. Senekke guri gottak. Kintu iyen bohut dol tradition, iyen olode hub unique tradition ama Changmaunor. Mui Burma 5 bojor royong, Burma mui do sohorot royong, Yangon sohorot, Rangoon oidu. Sidu no degong, tobe sidu 2 ghonta bidire kothin sibor sej oi jai. Tara sidu lamba suguro no goron, chetonabo loi goron, bajarottun hini anibakkoi bhante iyen songho idu kothin siborotte dan gorongor siboran. Sej oi gelo, 2 ghonta bidire ekko bhante dhormo desona dibo, ar pani daliba idang no yati na hotu, yata bari, baha pura hobak, ta pore jar jar iccha prarthona se mone mone hobak. Ja bor magana te. Sej, 2 ghonta bidire sej. Te ama idu do ekka lamba puro din dige lage. 24 ghonta 2 din prai horoj oi. Te siyen mui harap no hongor, dol tradition ye onyo hono hitten dega no jai, bana Changmaune goronde. Te ene pijor gocchon Burma sidu, tara hono goron nai, tara ibile goron, ui adamo bidire goronde bili. Town-ot do bekkun sagori bola manuj, tara somoy no pan, singiri no goron. Ui adamot bile goron ene. Te senotte iyen amar ekkan porisoy. Changmaune je Buddhist, ami traditionally jiyen ekkan kothin sibor guri, enekke guri golle aro manuchune sinibak, o Changmaune enekke guri goronde. Hintu iyen bujibar sangotte je exactly you must have to do in this way. No, this is not. Ingiri gorai puribo bile noi, sen noi. Mane tumi jingiri gotta ja habor hine dang golle je gori jibor obo. Tumi dhoro idu hai hai bajar age, buni nuaro, ek than habor hini anila. Siyen goda bekkune tenga tuli tuli guri habor hinila, te siyen bak gurila, 5-7 hotta bak gurila, te siyen ikko silela, tumiyo silela, bhante aiyo silelak, eneke anustanik bhabe binoy kormo maddhome siyen kotine porinoto gora olo. Sekkeyo kothin sibor obo. Singiriyo guri pare. Iye mui mane iye bujibar sangotte, ingiri golle te kothin sibor oi, ingiri no golle bile noi, siyen noi di ai. Jingiri gotta sak obo sekke. Te siyen ole bohut dol tradition. Kintu aro ekkan mui iyen ekkan aro ekkan ullekh guribar sem, ami bekkune hoito gano suni aro onege hoyo, Visakha nahi bile kothin sibor prothombar dan gocche ei Gautam Buddho amolot. Siyen kintu mui e jabot hono boiyot no pang, bodoi aro mor bek boiyun hono mui no porong, aro boi puribar agon. Te kintu Visakhar hube hube tanan ullekh nei, teye gocche gurinei, prothombar teye gocche gurinei ei Buddho sasonot, siyen noi. Ei Buddho sasonot mui jen itihasan hoi dilung, je pabattun 30 jon dhutangudari bhikkhuye tare sajeyon Buddhore, sekke te onumoti dede, sekke hoide suru oye, kintu honna gocche siyen ullekh nei. Hoito ekjone gocche na bekkune gocchon. Sekke honna gocche hole male iyen hoi pari, Sravasti nogorot je manuchun elak, Sravasti basigune sekke prothombar ei Gautam Buddhor sasonot kothin sibor dan gocchon. Hingiri gocchon siyen hoito edokke sibor no elo, habor hotta dan gocchon obo. Hintu Visakha ocche gurinei siyen hube hube ullekh nei, mane main pitogo boiyot ai. Mahabharot jiyot age mui siyot no pang. Mone hoi bekkani hoi dilung. Punyo pholano hoi dong, hingiri gorana siyeno hoi dong, chetona bola ibo, ar hare gora puribo, siyeno hoi dong, background story-o hoi dong, hingiri hoite utpotti oye. Te aja gorong tumi hiju dharona peyo bul, ei kothin siboro punyo phol ba kothin sibor hingiri gore. Te aja gorim samnendi aro ecche judiyo ba di ekka gotui thagi thele samnendi aro gome dale guriba. Se aja ragene mui mor dhormo hodan tomare bekkunor ecche ja kichu punyo onusthan gurila, se punyo onusthanor punyo phol jedo lab guri paro para. Ei subiccha kamonai mo dhormo hodano jen sej guri dongor, seno onumodon gore para bekkunore sadhubad hobatte hojoli gorongor.